ma di parboruon nami. Nunga dibaen hamuna gondang liat, asi ma antong roha ni Amanta Debata. Sai dilehon ma liat panggabean, liat nang parhorasan. Jadi nang pe di hita na marhahamaranggi, nunga tangkas tajalo gondang liat, pangindoanta tong tu Debata, tong do liat panggabean, liat ma parhorasan. Asa dohonon songon hata ni na tuatua, balintang pagabe inna tong na tinabotaboan. Arinta do gabe na marhahamaranggi dohot borunta, nunga tangkas hita marolooloan. Jadi songon i ma lumobi di hamu angka dahahang, angka bapatua, anakku. Nunga singkop tajalo gondang liat, jala pangidoanta pangindoan tu Tuhanta, atik boha do sipangidoonmu, hupasahat do waktu tu hamu. Jadi dos ma rohanta ate. Hita bona suhut, songon i ma nang angka boru nami. Jadi mauliate parjolo marhulahula dipasahat rohanta tu Amanta Debata apala di partingkian on. Di martangkap ni mata ni ari on, dilehon dope di hita las ni roha dohot hasehaton. Tarlumobi ma antong pinta ni ulaonta di bagasan sadari on. Di hita na marhahamaranggi pomparan ni ompunta Ompu Rajasinghal dohot pamoruonta dison, i ma di naung taudurhon nangkin anak dohot boru ni huria i manjalo pasupasu pardongansaripeon sian bagas joro ni Tuhanta marhite naposona. Antong di bagasan sadari on, naeng tama hita mandok mauliate tu adopan ni Tuhan. Satongtong di bagasan tangiangta di bagasan sadari on, anggiat ma antong ianakhon nami songon parumaen nami na gabe keluarga na bahagia, na olo mangihuthon Tuhan, tarlumobi ma i di adopan ni masyarakat. Jadi nang di hita di na marhahamaranggi dohot boru nami, tangkas do hubereng hami apala ulaonta di bagasan sadari on. Di na rap jongjong hita di jolo di bagas na marampang na marjolo sigogon na saisina on. Tong do dohonon nami ate di hamuna angka hahaanggi nami dohot pamoruon nami. Antong asa dohonon nami songon didok ni hata na matua, asa tampulon ni Sibaganding ma di dolok ni Pangiringan. Horas do hita na marhahamaranggi, ai tangkas do hita marsipairingiringan. Suang songon i ma nang di hamuna amangboru nami, namboru nami, bere nami, ibebere nami. Toho do dipataridohon hamu do di na udur hita mangudurhon i ma songon hulahulamuna nangkin tu bagas joro ni Tuhanta. Anggiat ma tutu di hamuna angka boru nami, namboru nami, amangboru nami, bere nami, dilehon Tuhan di hamuna siganjang ni umur. Antong asa dohonon nami songon didok ni hata ni na matua, asa bulu bolon ma inna bonana, bulu bolon do punsuna. Torop ma hami angka hulahulamuna, mangihut ma hamuna nang hamu angka boru nami. Suang songon i ma di hamu parmusik nami. Ala naung dison do hami angka na marhahamaranggi na marhula boru. Pataridahon las ni roha nami, mangido hami tu Amanta Debata. Asa lam ditambai di sada ni roha di hami, asa sisada uhum, sisada tahi. Molo tung aha ulaon tu angka ari na mangihut dope, asa rap mangulahon hami. Antong di hamu parmusik nami, baen damang ma jo gondang na hombar tusi. Jadi mauliate ma di hita na marhahamaranggi. Lumobi di angka anak ni dahahang, abang, bapatua ate. Nunga tung tangkas hita angka na marhahamaranggi dison. Jadi nuaeng pe pangidoanku, ala taulahon do dison, unang ma inna malo, las dison ma olopi hita, ianakhonta on dohot parumaenta on. Songon i ma nian hupangido tu hita na marhahamaranggi ate. Jadi mauliate ma. Jadi parmusik nami, di naung dos roha nami, las roha nami angka na marhahamaranggi, di tingki on ma olopan nami anakhon nami on, las pasahaton nami ma songon silas ni roha nami, Baen damang ma na partusi. Jadi tarsongon on i do rohangku nian di hita na marhahamaranggi. Molo dung dos rohanta sian hata, ndang adong be na marsisaritaan. Dohot maksud tu putih. Nunga taulopi anakhonta on. Las i ma na lapatanna tong na marsomba anakta on tu hita be. Ndang pola be ingkon unang suda waktu ate. Songon i ma ate. Jadi mauliate ma di Debata, mauliate ma nang di hita na marhahamaranggi. Tangkas do hubereng, talean rohanta, tong dos rohanta, olat ni na tolap gogonta, udan hita do silas ni rohanta tu anakhonta on. Asi ma antong roha ni Amanta Debata, tongtong ma hita dipasada dohot Tondi na Tondi Porbadia i, dihaol hita dohot tanganna na badia i. Asa anggiat tongtong tu angka ari naeng ro, tongtong mardame-dame hita di bagasan goar ni Tuhanta. Jadi nang dison anak niba, songon i abang niba dison. Mauliate ma di Debata. Molo tung songon i pe nuaeng, na boi las ni roha ni haha angginta on. Martangiang ma hita tongtong tu Amanta Debata, asa dilean hahipason, dilean ganjang ni umur, dilean bisuk, lumobi ma antong gabe ni na niula. Molo tung songon i pe nuaeng na boi, hata ni na tua-tua do na mandok, sititik na siompa, golang-golang pangarahutna. Molo tung songon i pe na boi tarbaen ni angka haha angginta on saluhutna, mauliate ma di Debata, anggiat ma lam tu godangna pinasuna. Jadi songon i ma nang di hamu boru nami. Boru nami, bere, ibebere, ala naung las roha nami, nunga dos roha nami, ala on tongtong suhut do, kebetulan rap manortor do hita dohot boru hasuhuton, tingki on hupasahat hami ma tu hamu saluhut boru nami, pangido hamu ma tortormuna. Jadi, mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di hita saluhutna, di hamu hulahula nami, di na marlas roha i ma sadari on, i ma na manjalo pasupasu, i ma tulang nami naposo sian bagasan joro ni Tuhan i. Anggiat ma rumah tangga nasida di jolo ni Tuhan. Jadi, songon ma hami jongjong i ma borumuna. Marsomba hami, nang ro ma hami manortor, i ma na manomba hula nami. Tung songon i pe annon, silas roha nami, las ma rohamuna. Songon nidok ni hata ni na matua mandokkon, tintin ma nidompa, golang-golang ma parahuna. Tung so sadia pe na hupasahat hami i ma boru nami, borumuna di hami. Ba godang ma pinasuna. Boti ma sian hami. Di hamu parmusik nami, nang ro ma hami mangadomba hulahula nami. Baen ma musik na hombar tusi. Jadi mauliate ma di hamu saluhut boru nami. Tangkas do tu hami las ni rohamu. Jala tangkas do huida hami di pambahenanmuna. Tongtong dos rohamuna di hamuna saluhutna boru nami. Antong dohonon do tong songon nidok ni natuatua. Pinantikhon hujur ninna tu topi ni tapian. Tapian nami tu Amanta Debata. Manang tu dia pe hamu mangalangka, sai tu dia luhut pe boru nami, sai tusi ma dipatudu Amanta Debata parsaulian. Pasahat ni solu sahat ma tu bontean. Nunga tangkas hujalo hami di sompamuna. Asi ma tong roha ni Amanta Debata, gomgom hita ma parhorasan sahat tu panggabean. Jadi songon i ma parmusik nami. Asa huuduti hami boru nami dohot ibebere nami on, baen dame ma na partusi. Jadi songon i ma ate, di hamu saluhut angka boru nami, boru, bere, ibebere. Asi ma roha ni Amanta Debata, sai dilehon ma sude angka pangidoanta. Jadi na roha ni ompunta i, ala hubereng, sai hira na sip hubereng roha ni halak on. Ala i ma ningkohan. Ninna rohangku asa hupangido jo musik ate. Jadi parmusik nami. Endena na laguna baen ma annon Anakhonhi do Hamoraon di Ahu. Boi ma annon i dapothon tutusi. Alai judulna ingkon songon i ma. O, i ma. Ate. Ayo, amang parmusik, pariban dari Bandung. Iya. Iya, boleh dong. Hitam manis kulitmu, lembut terpesona. Manis takkan senyummu, ku tergila-gila. Salahkah aku, Nona, bila ku jatuh cinta? Batas pertama saat berjumpa di Danau Toba. Walau ragu melangkah, ku beranikan saja. Ku coba tanya nama, tinggalmu di mana? Kau balas dengan tawa, senyum dan canda. Namamu Mona, pariban dari kota Jakarta. Tak kusangka dan tak kuduga, bertemu denganmu di sini. Kuharap kau masih sendiri dan kau jadikan belahan hati. Jangan pergi, tetap di sini, dengar ku dendangkan lagu ini. Kuharap suatu saat nanti cinta kita akan bersemi. Dengarkanlah lagu ini, lagu ini, tanda cinta suciku ini. Dengarkanlah suara hati, suara hati. Jangan pergi, tetaplah di sini. Kembali ke depan, kembali ke depan. Ya, kembali ke depan, kembali ke depan, ayo. Paboa niba ate di hamu angka boru nami dohot hita na marhahamaranggi, asa nigohan ate. Tagohi ma asa tajalo haroro ni angka angginta dohot borunta ate. Jadi parmusik nami, hata ni na matua do na mandok, tinahu inna mual tio, binahen tu pangohatan. Baen damang ma sitiotio, laos padomu ma tu hasahatan. Jadi na marujung on, masuk ma sian haha nami, sian pomparan ni Dompong, Ompu Tanturi, anggi nami Ompu Ompong, haha nami Tondi Batak, haha Doli Toraja, dohot anggi Doli Sigodang Tohu. Sekaligus ma hita bereng hita tu tingki. Molo tung adong angka na hurang, marsianjuan ma hita lumobi angka na marhahamaranggi. Na parjolo nangkaningan sian pomparan ni Dompong Ompu Tanturi. Na paduahon sian anggi nami Ompu Ompong. Na mangihut tusi muse sian haha nami sian pomparan ni Dompong Ompu Tondi Batak. Na mangihut muse sian haha Doli Toraja. Songon i ma nang anggi Doli Sigodang Tohu. Dison ma tingki hulehon hami di hita na marhahamaranggi, amang, masuk ma hamu. Jadi hombar tu gora-gora ni protokol, di hita angka na marhahamaranggi, parjolo nangkaningan tu paidua ni suhut Ompu Tanturi dohot Ompu Ompung, haha doli nami Ompu Tondi Batak, haha Doli Hutaraja, anggi nami Sigodang Pohul, asa marnatampak ma hita di alaman on mambahen hata na uli tu suhutta. Dos rohanta. Dia ngai sok hita sude. Parjolo, parjolo hita. Ai luas dope tempat on. Jadi molo tung marsitambahan pe annon angka hata na uli ate. Jadi mauliate ma di Tuhan, mauliate ma nang di hita. Dison ro do hami sian paidua ni suhutmuna, sian haha doli Ompu Tondi Batak, haha doli Hutaraja dohot anggi doli Sigodang Pohul. I ma ala na manjalo sakramen pardongansaripeon anak dohot boru, boru ni huria i marhite naposona. Jadi hami pe tong dohot do marlas ni roha di ulaonta sadari on. Jadi molo tung pe songon on haroro nami, ba las ma rohamuna. Saotik hata, sai anggiat ma ditangihon Tuhanta tamiangta, sai anggiat ma di hamu pengantin gabe keluarga na bahagia, gabe keluarga sitiruon di jolo ni masyarakat, tarlumobi ma di jolo ni Tuhanta. Songon i ma hata saotik na boi hupasahat di tingki on, ditambai angka dongan. Mauliate ma di hita angka na marhahamaranggi. Jadi patuduhon las ni roha nami di apala di tingki on, molo tung holan tangan marsomba pe marsiolop-olopan hita ba, songon hata ni natuatua ma dohonon, las undat pudun ninna na so sangkot jadi palia, las undat adat do uhum nang pe sibahenon so sadia. Jadi dipangido hami mangarade ma hamu pengantin tu jolo ma jo hamu asa marsiolop-olopan. Betul. Jadi pe di hamu parmusik nami. Betul, betul, betul. Jadi mauliate ma lumobi di haha nami sian pomparan ni Dompong songon paidua ni suhut sian Ompu Tanturi, songon i anggi doli sian Ompu Ompung. Lumobi muse haha doli Hutaraja songon i nang Ompu Tondi Batak dohot anggi doli Sigodang Pohul. Hata ni natuatua do amang mandok. Manat mardongan tubu, somba marhulahula, elek marboru. Jadi manang na boha pe, ndang boi hita lari sian jalur i. Alani aha ibana hudok songon i? Mauliate ma di Debata, las do roha, las rohanta sasudena. Paima roha ma amang, songon mambahen las ni rohamuna tu anakkonta on, las do rohanami. Alai manang na boha pe, jolo ro ma hami marsomba, lumobi hami hasuhuton tu hamu angka ahanami, songon i ma hupangido hami. Pargonsi nami, ala naung tutur do dison angka damang on, angka dahahang pomparan ni Daompung Hutaraja, Jari Batak, Ompur Tanturi dohot anggi doli Sigodang Pohul. Naeng ro hami marsomba tu raja i, baen hamu ma na pantusi. Jadi songon i ma. di angka damang, bapatua, angka abangku, angka angkang, inangtua. Hata ni na matua do na mandok, ndang suda inna pudun ia so sangkot jadi balia. Ndang suda uhum dohot adat na marhahamaranggi, molo tung pe sibaen na so sadia. Mansai tipik sian panggolang-golang pangarahutna, molo tung songon i pe di hamu amanami, hahanami, saluhutna hamu, Amanta Debata ma manggohi pasu-pasuna. Ima tutu. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita na marhahamaranggi. Di angka partingkian on, di na ro joujou muna hami, hahamuna dohot anggimuna, di bagasan ni on, dison do hami apala saluhutna tardungobi di hamu bona hasuhuton. Tangkas do dibereng hamu dison do hita, ndang adong na so hadir pada waktu on. Alai di bagasan ni amang, tangkas do diingot hamu holong na mardongan tubu. Di angka partingkian on di na dijou hamu hami songon dongan tubumuna, haha anggimuna, na naeng mangolopi hamu di pesta pangadotion ni anakta nuaeng dison. Las ma rohanami di na manjalo sai di bagasan ni hubereng hami. Di partingkian on disangap ma hami, dipatuduhon hamu do i di tonga-tonga ni mangajana. Dapot ma tongon nidok ni natuatua na mandok hinutur dangka-dangka, ebeng-ebeng. Ro hamu angka dongan tubunami marsomba tu hami, ditogihon hamu do borunta tuson. Taruli marmare-mare tangannami dohot hepeng. Ima tutu. Hata ni amang dohononnami, silup-silupna tu hamuna, asa tu sanggar ma amporik, tu lubang ma satua, horas pardalan-dalan, mangomo partiga-tiga, sinur ma pinahanmuna, gabe-gabean ma na niulamuna. Ima tutu. Asa dohononnami ma amang, magot ma na marhato niagatan di robean. Horas ma hami angka dongan tubumuna na manjalo, marlipat ganda ma di hamu na mangalean. Saonari pe amang na patuduhon ma hami nuaeng di las ni rohanami di haroro ni parumaenta di na manjalo pasu-pasu pardongan saripeon ibana sian bagas joro ni Tuhanta marhite malimna i. Saonari ma amang, las dison ma olopnami tu hamu. Dison ma somba ni anggimuna tu hamu di bagasan ni on, molo pe annon songon nidok ni natuatua na mandokkon, ndang binahen ni godang ni puli ginungguhan ni songon simbora, ndang binahen ni godang ni uli pinasahat tu na marhahamaranggi gabe las rohana. Molo pe na songon i annon boi tarpasahat hami haha anggimuna. Angasi ma antong Amanta Debata, asa tintin ma na tinopa, golang-golang binanakupna. Otik so sadia annon na boi tarpasahat hami, Tuhanta ma na manggohi pasu-pasuna. Parmusiknami, asa tung tarida do di holong ni angka na marhahamaranggi i. Dison patuduhononnami holongnami maradophon parumaennami, i ma naung manjalo pasu-pasu pardongan saripeon. Baen jo bah gondang na marhahamaranggi bah. Didang-didangan Sipata, didang-didangan Sipata, bah. Ya, didang-didang Sipata. Jadi songon i ma amang di hamu bona hasuhuton nami, na boi tarpatuduhon hami songon patuduhon las ni roha nami di haroro ni parumaenta dohot anakta na manjalo pasupasu pardongan saripeon i. Ba Tuhanta ma na manggohi sude nasa angka pangidoanta. Ia ma di tangiang nami, hami angka hahaanggimuna mandokkon, asa sanggesangge ma na paopaopa, asa ni mangkurung. Sahat gabe ma gelleng tau marsogot, sahat tu na mangulungulu. Songon i ma amang pasahat hami. Ate ganon. Molo marjoget hamu jolo ia, sian di mana. Jadi mauliate ma di Tuhanta. Mauliate ma di hamu angka dahahang dohot angka niba, amang tua, bapa tua. Tangkas do huida hami jala hujalo hami holongmuna. Di ma di na naeng manjalo pasupasu inangkonta on dohot parumaenta on. Asi ma antong tutu roha ni Amanta Debata. Songon tangiangmuna i ma. Dialusi Tuhanta ma i, anggiat ma i gabe nasida maranak marboru, ndada sahat tu na saur matua. Hata ni na tuatua do antong na mandok, balinta pagabe inna na tinabotaboan. Arinta do gabe baenon ni Tuhanta na marhahamaranggi. Tung tangkas do hita marsipaolooloan. Tangkas do dijalo hami songon holongmuna i di hamu saluhut hahanami. Na ro hamu mangulobi anggimu. Dilehon hamu silas ni rohamuna. Dohonon nami do antong songon nidok ni na tuatua i. Bagot na marhalto do antong ninna di agatan di robean. Horas do hami anggimuna na manjalo olobolomuna. Martamiang hami tu Tuhanta, marlipat ganda ma i di hamu angka dahahang na mangalean. Songon i ma hata na jempek di hamu angka dahahang saluhutna, botima. Jadi dos ma rohanta pe mamereng partingkian, tabuhuri ma, tasingkopi ma. Annon pe hita di pargok ni mata ni ari marjoget. Molo hurang puas annon pe hupapuas hami hamu karna. Annon ma ia. Ate nang, annon pe marsipapuasan hamu. Parmusik nami. Ala kebetulan mamake partingkian hami tarlumobi angka hulahula nami on. Unang apala songon na holsoan nasida di angka partingkian i. Ala kebetulan nga dison hami, nga singkop di hami angka na marhahamaranggi na marsiolooloan. Asa dapot ninong i na tuatua. Binuat panghoapan inganan ni mual na tio. Asa baen damang ma gondang hasahatan padomu tu sitiotio. Jadi dison ma tutu hami tingki tu sude na saboru nami. Sude boru ni Togu Pakpahan, boru bere ibebere. Sude ma na saboru. Na boru sihaholongan, boru na tuatua, dohot boru ampuan. Sude ma boru ni Togu Pakpahan. Dison ma tingki hubereng hami di hamu. Ro ma hamu namboru. Dohot tu pangido hami dohot hormat, ala kebetulan ma mangkatingki hita ma. Las dison ma hombar huta, guru-guru MTs dohot angka dongan saparadaton. Dison ma tingki amang. Dos rohanta ma sian juak hita, ala ni tingki do na mambaen. Ro ma hamu namboru. Di sude na saboru ni Toga Pakpahan, boru bere ibebere. Jadi mauliate ma di joujou ni raja hulahula nami, tu hita saluhut boru, boru bere ibebere, dohot guru-guru sian SD Inpres, kere ma nangkin joujou ate. Hombar huta, dohot sahuta, dohot sahuta, dohot dongan sahuta. Hombar tu joujou ni hulahula i dison asa sisada haroroan hita, rap jongjong hita. Songon i ma pinangido tu hita saluhutna. Ina ma, jadi di naung tipak hita nuaeng jongjong di togu ni alaman on, di hita saluhut na marpariban, lumobi bere ibebere di hasuhuton, Songon i dohot dongan sahuta, hombar huta, rap dohot guru-guru SD Inpres Hutaraja. Asa dos rohanta laho mandok hatanta. Parjolo hupasahat hami partingkian on tu hita na marpariban. Dos ma roha. Tu dongan sahuta. Oh. Tu hombar huta, hombar huta. Ndang adong. Hombar huta. Adong do. Oh. Dohot. Oh, partingkian on hupasahat hami muse tu guru-guru SD Inpres. Ai sude, sude. Jadi mauliate ma di Tuhanta. Mauliate ma nang di hamuna saluhutna hula-hula nami. Tangkas nangkin hubege hami panjouonmuna tu hami, boru, bere dohot ibebere, dongan sahuta, hombar huta, rap dohot guru-guru SD Inpres. Nunga rap hami jongjong dison, lumobi di na mangkalashon di dengan basa ni Debata hita, di naung ojak dongan saripe ni parsaripeon ni paraman nami dohot inang naposo dison, sian joro ni Debata marhite naposona i. Molo hami sian saluhut boru manang na jongjong nuaeng dison, ba sisada tangiang ma hami, anggiat di pardalanan ni rumah tangga ni paraman nami nang dohot inang naposo nami dison, dipasupasu Tuhanta gabe keluarga sitiruon, gabe keluarga siulahon hata ni Debata, keluarga na dohot mangihuthon angka paradaton. Jadi asa tongtong las rohanta managam pasupasu ni Debata mangkirim sian Ibana. Jadi di las ni roha nami di bagasan tingki on, asa rap marlas ni roha hita, rap martangiang hita tu Amanta Debata. Anggiat diuduti las ni rohanta tu angka tingki na mangihut, tongtong di bagasan hahipason, asa pantar nang dos ni roha i di angka na marhula boru dohot angka na marhaha maranggi. I ma ra sidohonon nami. Jadi ala hubereng hami dison, dipatupa hamu do uning-uningan, patiuhon soaranta, pahibulhon tangiangta tu Amanta Debata. Jadi dos ma ra rohanta, mardomu dohot naeng mamangke tingki on hita, ingkon ma ra asa hupangido hami ate, raja nami. Jadi i ma nuaeng pande nami, parmusik nami. Di naung tipak hami nuaeng dison dohot angka na marpariban, dongan sahuta, hombar huta, rap dohot guru-guru SD Inpres, patuduhon las ni roha nami di naung ojak pardongansaripeon ni paraman nami dohot inang naposo nami dison. Asa sisada tangiang hami maminta tu Amanta Debata, gabe tongtong diuduti las ni roha nang tu angka tingki na mangihut. Nuaeng pe amang, baen ma na uli na denggan i. Ada baru nang loto do ongkos musik i.